Peb tus tub hov mas haib tsis haib peb tus tub tiav kiag li los. Kev sib txawv zoo li yog. Nyaj Yeeb twb hais tias lub tsu ntawd ua Nyaj Yeeb lub lauj kaub kub thiab ob peb. Yog li no nws thiaj rau dej tsawg tsawg. Kuv twb los saib, kuv twb los mus tod, kuv twb los muab ua kom ua tab sis kuv tsis paub tias tsawg mus no. Ces cov hluas no nyias tuav rawv nyias lub foos, tsis haib txaj txaj Peb cov noj mov, peb cov noj peb tej kub poob thiab. Tsis yog kuv tsis paub tias nws qhuav sai, nws ntsia ntsia ntsoov ntag. Kuv niam ntsia ntsoov tab sis kuv niam ntsia ntsoov kuv. Kuv yeej ntsia tab sis mas kuv xav tias nrog pab. Kuv puas muab Nyaj Yeeb qhov niag tsuj hauv sai, kuv muab coj los kuv. Kuv mam ntsia na ntuj, cas nrog pab hlob hlob lawm. Kuv lub tais nyiag lawm. Ib pliag nws los mas ntshe nws qhuav. Thaij movie nej ntse qhov poob no na.